Ịma na ndị nọnyere m o, ndị nọnyere m karịrị ndị na-emegide m o. Ebe Jizọs nọnyere m, ebe o du m aga, ịma na obi akala m. My people, una see this song una dey listen to so, wey Enugu bag of tin tomatoes dey play. Im talk say the plan wey all the intruder, in fact, the enemy don come for im own family, for himself, say im don defeat am o. My people, wetin me no come understand for this Judy Austin matter, at least whether na im get that im page wey im dey im Facebook, or na person na im get am for am, na im dey run am, because im talk say im dey marry our Yoyoyo, and Yoyoyo na im be proud second wife to am. At least person dey use sense, person dey use brain. Even if say you no love this our beautiful Queen May as you talk, this time na time wey people dey mourn. Na time, because even Bible talk am say there is time for everything. Why e come be say na this time you come dey post different thing for your Facebook? How they wan take pay 5,000 naira to take promote their page? How they wan take do this one? How they wan take do that one? Wetin you dey do no really make sense o. Because at least you need to get heart. You need to get conscience. All these things wey you dey do so, if at all say no be you kpai this boy, a lot of persons go really point finger, point nose, point ear to you say, ah ah, you get hand for this boy matter. Why e come be say right now, since when Kabili don take kpai, you never even say, okay, make you show condolence, even if na just to put black candle. If you didn't say you no wan write anything at all for your comment section, or you wan block your comment, reason because of the gbas gbos, the woto woto wey dem dey give you for there. My people, make I no forget to greet una jare. I greet all of una according to the time. For my returnee, na God go bless una as una take dey follow me o. For my own subscribers, God also go bless una. Una own no go spoil, e go better for una. Una see this matter wey I bring come una table. Every now and then, no minute when Enugu bag of rotty tomatoes no take dey post for his social handle. Ah ah, make you use brain now. Ah ah, na you dey do this kind thing so. You and your bestie, abi your friend, I no know wetin you call am. Una just dey buga for social media. See say maybe social media now, e come be the place wey una come dey jubilate, una come dey happy. There is time for everything. People dey mourn. Una no even care. I come even dey wonder. Say you sure say na she dey really dey post all these posts for there? Abi na person come use the platform dey post am? Because all these things so wey me dey see so, e dey shock me o, my people. I no know whether na the reason wetin me dey reason so. How can somebody say you na second wife to our Yoyoyo? You welcome her, you appreciate am to be his second wife as you talk. Na you confess am with your mouth. At the end of this day, our beautiful first wife, although she no know you, she no wan even know you, e pikin come kpai. Na that time, na this time you come get power, come get strength, begin dey put different things for your social handle. How people wan take come dey buy, dey go comment section, go dey drop comments for your bestie page. Ah, e no good o, wetin you dey do if you no see who advise you, or if you no get good adviser. My people, this woman, Judy, ha, who sit down dey side am, who sit down dey clap hand dey follow am? Na birds of the same feather I call them o. Na I call them because wetin she dey do now, I no see any trace of person wey get sympathy, even heart for human. Grown up person, 16 years old boy, na im kpai so. No be baby wey dem wan even born push come out, e come kpai. This one say e don grow. E don pass primary school, e don pass secondary school. Dem go do am to you. At the end of the day, you just dey buga buga everywhere. I like wetin our social in-laws dey give her woto woto for comment section, say, ah, say she no get conscience at all to come dey post. At least not even any condolence from her. Not even drop message say, ah, take heart or put black candle or anything, just sign to show condolence. You no show at all. But you just dey post. Dey use parables. Dey post. Dey use parables take dey throw your bullets. Dey post. Every day for the thief, na im dey talk o. They say na one day na im owner come get. My correct, correct people, my kings and queens. All these things wey we dey talk so, na wetin dey happen for this our planet Earth. No be movie be this one o. This one na real life story. Ha! Na things wey just dey happen so, na I dey bring come una table, my people, my kings. Judy Austin, e no just dey do well at all. Enugu bag of tin tomatoes, as I dey call you. You no dey do well because wetin you dey do so no really make sense at all. How you go tell me say your co-wife or anything wey you call am, wey she be to you, come lost e pikin? At the end of the day, you come dey use the opportunity take dey throw anything wey you like, begin dey talk anyhow for social media. There is God in everything o. Na so dem talk am. My kings and queens, my omoge people, una see this matter so the way me dey reason am, because the thing, e dey shock my heart. E dey get how e dey do me. I no know whether e dey do people like that, because things dey happen for this life wey we dey so. People dey do undo o. In fact, I no expect say this woman go just dey do this kind plenty plenty things so. People dey give am gbas gbos. Some persons come dey look am say, ah, the way this woman come dey do like this, the accusation come dey real. E come dey open to the world say, ah, this woman so, make dem sanction am well o, make dem check am well, because the way this woman dey go, e ready to do undo. E ready to do more more thing. More secrets are yet to reveal. Ha! She no even care. The thing no even get how e dey do am. E just dey sweet am for body. I never see when person dey use death take dey play. I never see when person dey use death take dey happy for another person pikin. Ah, my correct correct people. Na this I come knack una as e dey hot o. We go dey see you for my next video.